Ke a di dumedisa mo lebitsong le le maatla la Morena wa rona e le go Jesu Kriste, amen. A re rapeleng. Lebitsong la ntate, lebitsong la morwa, lebitsong la moya o halalelang. Morena le modimo wa rona go seng ga letsatsi ke go leboga Jehova. Wena o kileng wa re baballa ra ba ra fitlha mo sena sebaka re bolokegile modimo o maatla ka moka. Papa re a leboga. Re leboga gore o ile wa re romela mohlanka wa gago ka re šala sefapano morana le modimo wa rena. Madi a tshologa e le go polosa rena bana ba gago Jehova. Papa e re se se re tloya lengwalong la gago modimo maatla ka moka o re thuse gore mantswe a re tloa balang a tsene boteng ba dipelo tsa rona Jehova. Ka baka la gore le wena wa bolela mo mangwalong gore mantswe a gago ga no tswa molomong wa gago a se dire modiro wa bona. A re borona ba rena bo ye ko tlase then go tle bo wena mo godimo modimo maatla ka moka, amen. Lengwalo la ka tšeko gore tlo le kry-a mo John 16 verse 33. Lona le balega ka tsela e. Setlhogo se re nna lefatshe ke le paletse. Yona e balega ka tsela e. Ditaba tse ke le boditse tsona gore le bege dipelo ka ge le batee le nna. Mo lefatsheng le tla tlhoriswa fela le bete dipelo. Nna lefatshe ke le paletse, amen. Ka tšone re tlhakana le lengwalo modimo wa re kgothatsa. Modimo o bolela le rena ka tšeko gore o batla gore bontsha gore na re ka fenya bjang botlhoko ka baka la gore he re le batho go a tshwanelega gore re ka utlwa botlhoko. Modimo wa bolela le rena ka tšone o re a se phoso ba botlhokong. O re a se gore a re rapele he re le botlhokong. O re gape a se saene ya gore a re gole bo Kristeng. Hape o re a se saene ya gore re batho ba ba weak. Modimo ha tsamaya tswela pele ba bolela o re mo John 11 chapter 33 o re morana Jesu le yena o ile a utlwa botlhoko ka leso la Lazaro le yena a be a lla. A be a thonkega pelo ya hae ya utlwa botlhoko. So le rena botlhoko bo gona everywhere. So botlhoko a bo lebelle gore o na le eng ene botlhoko bo ka o batametsa gaufi le modimo. Go na le nako ya gore o ka wela botlhokong. Ba bang he ba utlwile botlhoko ba ya kerekeng, ba bang he ba utlwile botlhoko le kerekeng a ba saya. Ene ba bang he ba utlwile botlhoko ke yona nako ya gore se barabana be ba ipatametse mo moreneng, amen. Re lebile banna le basadi ba sa tsebe gore ba ka ira eng he setse ba le botlhokong. So ka tšeno nna le wena re na le karabo ya gore re ka fenya bjang botlhoko. Gana go belaela he o le botlhokong. Gana gore o tla no dula o le botlhokong gore go ya go ile. O ipotse gore botlhoko bo tshwanetse bo tle mara bo tshwanetse bo fete. Amogela gore bophelo ke leeto. O re o tlo go sepedisa le ganeteng. He go le botlhokong botsa modimo o re nke ka lahla tumelo, amen. Ke nako ya gore re batamele sefatlhego sa morena. Ha re ga malwetse a re leng mo go ona. Ha re monyakeng. Re ye matolong. Re khuname re rapele. Modimo o tlo re thusa. Ha re ga matlhoko a re leng mona le ditlaešo tse re leng mo tsona. O re ha bolela o re bjane ka ba Israele ba bakileng ba nna 70 years ko Babylon. Ba sa kgole gore ba tla feleletsa ba tswile ko Babylon ba re ba feleditse ba tswile ka baka la gore ne ba na le tshepo. So modimo o na le purpose go mo phelong a rena. Le rena re tshwanetse re kgotlhelle re ska fela pelo ka baka la re nthongwe le nngwe o a itse gore why a etsa so ene wa itse re tlo fela neng, amen. Re ka ipotsa gore modimo o re lebetse empa modimo ha re lebala. Ga re ga maemo a re le go ona. Ga re ga maemo a letshogo. Ga re ga maemo a dipotšišo. Ga re ga maemo a se monate empa modimo a re ditsela tsa ka a se ditsela tsa lona. A le tsebe diplane tsa ka tse ke na leng tsona ka maphelo a lona. So o ka re mantswe a manyane a modimo a ka le thusa a tsena dipelong tsa lona ra phela ga monate, amen.